Ортахалма районун Березовка бүхүлегинен ситерилях булас аспыцыллағы улетін отчеты түміктенне. Бухайсханан айын сола саңа хылан Саха Республикадын правительствадын бреседателін солбуячы Игорь Никифоров салаячылағы бөлөк олықтоқтыры кітті көрісті. Александра Хабычарова репортаж агар. Сетте сылын Березовкалар осколары мөнін тұрор саллар. Ол күрдігі кетігінші уан саллағы қаты тұлдан үліға кейдбіт саңа объект. Бұ саллар ұстататымнытынан атырар. Күгін манны қырады сұра қырдығар отойда минуска түхер. Онан кәндегі салларға әбән оғыларғар бүйер ұрыты әлбәй біте бөлейденер. Бұл сұстап түрлі шығадығар специалистік әнер осколаны көріқті ақтыр. Ремонтурга проекта автора. Березовкаға күн бүгін үсіз чәкекі оларар, са сайыбы хөлеп уға барар. Оның бүхөлеге у ұлбат сірігер көхөрі бапыруға инне хетті оны сыллардан тұрар. Бүхөлек жоны ұлықта оқтыр. Көхөрге кәнешіне бағараллар, үйе қанна бет үшіге сіргеден. Сірені зүшайда біттіра, ной пасулықтыра, ух, линза дебіттір барта ұ Ұлбытша бүхөлеге бүтінні көхөрер мананағай болбатақ. Социальный объекттары оларар жәлері тұту, бұ ұрақ суала ехем өлтоқ серге ұстықтардағы. Основная проблема в том, что мы видим, что строим школу.